Чӑваш Ен, Мари Эл тата Тутарстан федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи Ростехнадзор тимлӗхӗнче. Ӗҫ вырӑнӗнчи хӑрушсӑрлӑх, ҫурт-йӗр хуҫалӑхне тытса тӑракансен яваплӑхӗ. Ҫакӑн тавра ҫӗкленӗ ыйтусене паян Шупашкарта сӳтсе яврӗҫ. Ӑшӑпа, ҫутӑпа, газпа тивӗҫтерекенсене пӗлме, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасан тивӗҫлӗ хаса сире ҫитетех. Малтанлӑха асӑрхаттараҫҫӗ, унтан вара укҫа тӳлемелле тӑваҫҫӗ. Ҫынсен сывлӑхне хавшатма, пурнӑҫне татма пултаракан сӑлтавсене ӗҫпе тивӗҫтерекенсен куҫран вӗҫертмелле мар. Пирӗн предприяти пысӑках мар, 350 ҫын примерно ӗҫлет. Кашни ҫын пирӗн шутра. Кашни ҫын хаклӑ та, кашни ҫыннах пирӗн упрамалла, сывлӑхне сыхламалла. Ҫавӑншӑн пирӗн предприятинче отделсем те, службӑсем те пур. Кашни ҫулах декабрь уйӑхӗнче плансем тӑватпӑр. Мӗнле мӗн-мӗн тӗрӗслемелле, мӗнле аварисем пулма пултараҫҫӗ, мӗнле травмӑсем пулма пултараҫҫӗ. Анчах та пур ҫӗрте те ҫак яваплӑха туйсах каймаҫҫӗ иккен. Ҫакӑн пирки Атӑлҫири Ростехнадзор ертӳҫин ҫумӗ Алмаз Гимадиев Чӑваш Енре пулса иртнӗ пӗлтӗрхи пӑтӑрмахсене асӑннӑ май пусӑмласах каларӗ. Иртнӗ ҫулхи юпа уйӑхӗнче Мускав, унтан тата Раштавра Ленин проспектӗнчи ҫуртсенче ӑшӑсӑр тӑрса юлсан та кун пирки тӗп управленине асӑрхаттарманнине аса илчӗ. Шупашкарти теплотрасса ҫийӗн автопарковка вырнаҫтарнишӗн те хула администрацине сӑмах тиврӗ. Ҫак кӑлтӑксене хут ҫинче мар, куҫа-куҫӑн тӗл пулса сӳтсе явни паха. Асӑрхаттарусем вара пулас тӗрӗслевсенче айӑпа кӗрекенсен йышне чакармалла. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.